Maluhod po. Sa ngaran ka naman, kang aking pag Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas ng sa mga puso. Sa pagpasalamat, huli kang ngangalasan kan sa imong inalam. Huli kang sa imong pangataman. Sa pagtaumo ka sa mga pangaipon sa daga. Asin huli kang sa imong kadunungan. Hanagaan tabay kang lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kay minagmaray na parataman kan sa imong inalam. Di minasabotan na sinautob sa imong kabutan. Natamanan ang kinaban. Ang kapalibutan nagasakit. Huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan namamatay anina. Ang padusang balik kan sa mga pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilawing pag-init kan kinaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakola sa nagkukusog ang mga buhay. Uran, baha, pagtugakan bulkan asin may pangnatural na kalamidad. Di kayo mabirikan kundi ikaw ang motor na ama. Sa imo kami minahagan kapatawaran kan sa mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piliging mga kalamidad, natural man o kagibuhaning tawo. Antabay mo kayong magkalubo na maging mga responsableng paraataman kay sa imong nila, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangyaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka nama, silkan aki, pag Espiritu Santo. Amen. Tukaw tayo. Seguridad kan sa indong mga personal na gamit. Pinapagirumduman gabos, tabi man, ibitaran nindo ang pagwalat kan sa indong mga personal na gamit sa tukawan para malikayan ang pagkawala kainyo. Isabay man yato sa misang ini anong nasa na intensyon. Pasalamat ni Mr. and Miss Aison family, Rosie D. Azupardo Cantaren family, para man sa kapahingaluan kan kalag kan mga minasunod. Charlemagne Joseph, ni Carlo Magno Diaz and family, Froilan, ni Rosie B. Azupardo Cantaren family, ni Mariano, ni Pilar Aquende, Carlos, sa kahagadan ni Dalit Johnson and children, Venerando, ni Monet Dain and family, Tomasa asin Highway, ni Nelson Malaga and family, para sa kabos na kalag asin sa kalag ni Russell Emily, Eleuterio asin Lourdes, sa kahagadan ni Erwin Pexol and family, Eduardo, Maria Chona, Manuel asin Virginia, sa kahagadan ni Engineer Gilberto Abion family, Ricardo asin Rodel, ni Caridad Hidalgo, Horcicio, Maria, Purificacion, Suelo, asin Ernesto Sr., sa kahagadan ni Ernie Percassion family, si Ringman Pasalamat, sa kahagadan ni Veronica Tripulta, para sa kabos na kalag, sa kahagadan ni Rosie B. Azupardo Cantara and family, pasalamat man ni Miss Gemma Alcantara Lieva and family, Abordo family, Arlene P. Dalos, asin Orlando Abraham Jr., para man sa kapangulaan kang kalag, ni Rena asin Melvin, asin para sa kabos sa kalag, sa kahagadan ni Mario Lieva, Armando Rubeldo, asin para sa kabos na kalag, sa kahagadan man ni Mario Lieva, Mamerto, Consigo family, Dorente asin Verna, Canbiliasa family, Nicomedes, Cantaldon family, special intention for Clifford Morris Lozano, requested by Salve Lozano.
Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang. Saldaw na ini ang simbahan nagurumdom kan paglaog ni Kristong kagurangnan sa Jerusalem sa pagtapos kan sa iyang misteryo paskal. Banuaan ni Diyos ang selebrasyon. Pamay Reverend Father Jose Baranda Jr. Matindog taban gabos ang magbang awit sa pagpuon. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana sa aking ni David, Hadenin Israel. Hosana sa aking ni David, Hadenin Israel. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, pating kan Espiritu Santo. Ang pagkamuot ni Diyos Ama, ang biyaya ni Jesucristong kagurangnan ta, asinan balaog ni Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marahay na aga tabi sa indugabos. Diyos maray na aga man po, Padre. Sa tuyang pinupunan ang Semana Santa. Pagsulsulan ang sa tuyang mga kasalan, maghagad ning kapatawaran sa mahal na Diyos, ngani na maninigo kitang magselebrar kay ning pasyon kang sa tong kagurangnan. Ang sayang pagtios, pagsakit, pagkagadan, asing pagkabuhay duwan. Kaya tanganing maninigo kitang magselebrar kay ning banal na misa, rumdumon asing pagsulsulan ang sa tong mga kasalan. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, Asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako ning makuri sa isip, sa katangaman, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, maguri minsan. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, daming na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ko'y pamigdi sa kagurangan ng Diyos. Maherag malugod sa to ang Diyos sa makakamhan, patawaron ng sa tong kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, patawanon mo kami sa samuyang mga pagkakasalan. Muna nanunugan sa iyo, dahil na makakasalang iwan. Kagurangan kaeraki kami, kagurangan kaeraki kami. Kristo kaeraki kami, Kristo kaeraki kami. Kagurangan kaeraki kami, kagurangan kaeraki kami. Mamipi kita. O Diyos na makakamahan sa paman, sa pag-arog kang halimbawa ning kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawuan sa mong paraligtas, asin magpaasan kang krus, kaugaying warasan, na magkanigo kaming makanuod,
kan mga adal, kan sa iyang pagkamatinios, asing pagkamit, in mga kairasan, sa sayang pagkabuhay diwat. Siya na kaiba mong nabubuhay, as sinagahade, kasaro, kang Espiritu Santo. Sarong Diyos, sa gabos na kapanahonan, at mga panahon. Amen. An enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Maski na nga ni nasasambit ini sa kafiestahan in pagbunyag kasong kagurangnan, bakong malinaw kung si isa ang sinasabing surugoon in kagurangnan. Siya daw ang katipunan ng tao, ang Israel ang banwaan ng Diyos. Siya daw ang hadi kaytong panahon o ang Mesiyas na maabot. Hinanyugon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Dai ko tinakpan ang sakuyang lalawgon, laban sa muda. Asin aram ko na dai ako masusupo. Dila ni nagaadal, itinausa ko ni Diyos na kagurangnan. Tinatawan niya ako ng tataramon. Tanganing maaraman ko kung ano sa kong isisimbag sa mga napapagal. Aga-aga, pinupukawan niya ako sa pagdangog, sa paghimati, siring sa nagaadal. Binuksan ni Diyos na kagurangnan ang sakong talinga. Day ako nagsagam, day ako nagdulag. Ang sakong likod, idinudulot ko sa mga paghampak sako. Ang sakong pisngi sa mga pagabot kan sakong barabas. Day ko tinakpan ang sakong lalawgon, laban sa muda, asin sa lutab. Sinusurog ako ni Diyos na kagurangnan, kaya day ako inaabot kan mga kamudahan. Kabaing sa gapong matagas ang sakong lalawgon, aram ko na day ako susupugon. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. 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 Pinag-ulog-ulog ako, ningabos na nakailis ako. Nagturya-turya sinda, asin nagtarang-utango. Nagsarik siya sa kagurangnan, iligtas siya niya. Kung katod niyan kagurangnan, agawon siya niya. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako, nindakol na mga ayam. Pinalibutan ako, nin mga taong tampalasan. Linuninda sa kumakamot asin bitis. Nabilang ko ang gabos kong mga tulang. Diyos ko,
sa kuyang lubing, pinagripahan sa kong bado. Kagurangnan, hare pagrayo sa kong kusog, pagumare sa pagtabang sa ko. Diyos ko, tadaw na pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw na pinabayaan mo ako. Sa imong ngaran, irorokyaw ko sa mga tugang. O maunta ka, sa inman sinda magtiripon. An kagurangnan, o maunindo, na nag-aarang sa iya. O maunindo gabos, mga aki nin Israel. Diyos ko, tadaw na pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw na pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduhang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan nin kagurangnan na nagitiyo sa krus. Sa pagiging masinod-sunod, hinupnaan niya ang satong kasumbikalan. Siring man ipinagurokyaw kan awit na ini, ang kamuraway ni Kristo sa Diyos Ama. Hinanyugon niya to ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Diyos nun ang sa iyang kamugtakan. Alagad, dai pinaghuna ni Kristo ang sa iyang pagkapantay sa Diyos, kundi nagpakumbaba. Naginsiring sa uripon, naginsiring sa tawo. Asinhuli ta siya arog kan kabos na tawo. Urog siyang nagpakumbaba. Inako niya ang kagadanan duman sa krus. Kaya initaas siya ng Diyos, asin tinauanin ngaran, na urog ki sa gabos na ngaran. Kaya ang gabos sa langit asin daga, magluhod sa ngaran ni Jesus. Asin ang gabos na dila, magrukyaw, na si Jesucristo kagurangnan, para sa kamurawayan ni Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan ka, boss. Inako niyan kagadanan duman sa krus. Kaya initaas siya ni Diyos, asin tinawalin ngaran, naurog sa gabos ng aral. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pasyon ni Jesucristo sa tong kagurangnan, ginuno sa Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo.
Saro sa 12, si Judas Iscariote, nagdulog sa mga puwan kapadian asin nagsabi, Pira ang ibabayad nindo sa ko. Kung itaw ko siya sa indo, pinagkaoroyonan na tulong-pulong monedang plata ang ibabayad sa iya. Pun kay ito si Judas nagparahanap kung paano niya kakapadakop si Jesus. Enot na aldaw kan tinapay ni deng levadura. Ang mga disipulos nagranig kay Jesus asin naghapot. sa imo gusto na andamon mi para sa imo. Ang pamagyan sa Pasko, Si Jesus nagsimbag, Padumang kamo sa syudad, sa siring na tawo, asin sabihon nindo sa iya, iniantubo nin kagurangan, haraninan siyang oras, asin saro mo kami masilibrar kan Pasko, kaibaan sa mga disipulos. ginibo kan mga disipulos ang itinugo ni Jesus, asin iandam ninda ang pamanggihan sa Pasko. Pagsulnop kan aldaw, si Jesus sa lamesa kay iban 12, mantang nagkakakan, si Jesus nagsabi, Totoong sinasabi ko sa indo, saro sa indo magpapasaluib sa ko. ang mga disipulos nagkamurundo asin nagharapot saro-saro. Tibaad ako kagurangnan. Si Jesus nagsimbag, An magbuntog kan sa iyang kamot sa pinggan na ginagamit ko, iyan an magpapasaluib sa ko. An akin in tawo ipapagadan, siring sa nasusurat, alagad herak man sa magpapasaluib, kan akin in tawo, maray pa na dahi na siya namundag. dangan naghapot si Judas na magpapasalaoy. tibaad ako, kagurangnan, Sinimbag ni Jesus, Sa diri mong tataramon iya. mantang sinda nagkakakan, kinaw ni Jesus ang tinapay, binindisyan, binaak, itinao sa mga disipulos asin nagsabi, Ako aasin kakananindo, iyo ini an sa kuyang hawa. dangan kinuan kalis, nagpasalamat, itinaw sa inda asin nagsabi, Inuman nindo gabos, ini ang sa kuyang dugo. Dugo nin tipan, dugo na papabuloson, huli sa gabos sa kapatawaran nin mga kasalan. Sinasabi ko sa indo, pungon yan, dahil na kumainom liwat kay ning bunga nin ubas sagpod sa aldaw, na iyan inumon ko kaiba nindo, alagad bago sa kahadean nin sa kong ama. nag-awit nin mga salmo asin nagluwas, pasiring sa bukid nin mga olivo. Dangan si Jesus nagsabi sa inda, Ngunyan man sa nang banggi, madurulag kamo gabos dahil sa kuya. Ulitan na surat, sa kung lulugadon ang pastor asin madurulag ang mga karnero. Alagad, pagkatapos na ako mabuhay liwat, manginotan ako sa indo, duman sa Galilea. si Pedro nagpahayag, Dawa dawas sinda magdurulag, ako da isagod pa man madulag. sinabihan niya si Jesus, Totoong sinasabi ko sa imo, ngunyan man sa nang banggi, bago magturaok ang manok, makatulong mo akong ninigaran. si Pedro nagsimbag, Minsan ako magadan kaiba mo, da ita kananggad ninigaran. iyo man ang sinabi kan ibang mga disipulos. Si Jesus kay ibang mga disipulos, nakaabot at tamnan na inaapod at semani, asin nagsabi sa inda, Tukaw ka mo digdi, mantang ako maduman asin mapamibi. ipinag-iba si Pedro asin duwang akin ni Zebedeo, dangan inabtanin dakulang kamundoan asin kaurasaan, nagsabi sa inda, Ako magagadan sa kamunduan, pawalat ka mo digdi asin magpuka sa kahadean, kaibahan ko. ruminayo ni kadikit, luminaog sa daga asin nagsabi, Ama ko, kun mahimo pa sana, palihi sa sako ang kalis na ini. Alagad, kuyugon ba ko ang buot ko, kundi ang buot mo. dinulok ang mga disipulos, nahiling natururog asin nagsabi kay Pedro, Enday ka mo nagpupuka, nin sarong oras sa kaibahan ko, magpuka asin mamibi, tanganing day mahulog sa sugot. Ang espiritu mo kusog, alagad ang laman maluya. giraray si Jesus ruminayo asin namibi, Ama ko, kung ini dai makalihis na dai ko inumon, kuyugon ang buot mo. binalikan ang mga disipulos asin nahiling natururog pagiraray, dahin da mamuklat ang mata, kaya binayaan, ruminayo giraray asin namibi ni Nikatulo,
Ginamit an iyo man sa nang tataramon, dangan nagrani sa mga disipulos as nagsabi, Nagtutururog asin nagpapahingalo pa kamo. Uya na, an oras suminatong na. An aki nin tawo ipagpapasaluib sa kamot nin mga parakasala. Tindog na kamo, madumana kita. Uya na ang magpapasaluib sa kuya. Nagtataram pa si Jesus kan dumatong si Judas, saro sa 12. Dakol na tawo ang kaibahan. May darang mga minasbad asin pamakol. Sinugo kan mga poon ni kapadean, asin ang poon banwaan. Si Judas nagtaon in tanda sa inda. Ansa kong hadukan, siya iyan. Dago panindo. Tulos rinihan niya si Jesus asin sinabihan, Tara, maestro. asin ninadukan. Alagad si Jesus nagsabi, Katuod, ta daw tauya kadigdi. dangan dinulok tinda si Jesus asin dinakop. Saro kan mga kairiba ni Jesus nagbulnot kan minasbad. Sa sarong tigbas na palong ang talinga, kan sarugoon kan poon ng kapadean. Si Jesus nagsabi sa iya, Isarong mo ang sa imong minasbad. Ang minagamit ni minasbad, magagadan sa minasbad. Naguna ka na day ako nakamahagad sa sakong ama. Ngunyan man sana, ikakapadaran niya sa ko 10 may 2 lehiyon nin mga anghel. Alagad, paanong mautob ang kasuratan na nagsasabi na ini dapat mangyari? dangan si Jesus nagsabi sa mga tao, Nagruluwas ka mo, may darang mga minasbad asin pamakol, sa pagdakop sako, siring sa sarong tulisan. Arwal daw, nagtukaw ako sa simbahan, sa pagtukdo asin day ako nindo dinakop. Hinigabos nangyari nganing mautob, ang sinurat kan mga propetas. Sa oras na ito, binayaan siya kan mga disipulos asin nagdurulag. Dinara si Jesus kan mga nagdakop sa iya, sa araw ni Caiphas. Halangkaw na padi, duma nagtaripon ang mga eskriba, asin mga pon banwaan. Si Pedro sa harayo nagsunod sa iya, sagkod sa palasyo kan halangkaw na padi. Luminaw asin tuminukaw, kataed kan mga bantay, sa paghiling kung ano ang maging katapusan. Ang mga poin kapadian, asin ang bilog ng sanggunian, naghahanap ng kakasumbong laban kay Jesus, tangani ipagadan. Alagad ay sinda nakakuha ni anuman na laban sa iya. Sa kahuri-hurihi, may duminatong na 2 saksi na nagsabi, Ang tawong ini nagsabi na magagaba niya ang simbahan ng Diyos, asin mapapatindog niya giraray sa laog ng 3 aldaw. ang nalangkaw na padi nagtindog asin naghapot. Day mo ini si Simbagon, ano ang sinasabi ka mga tawong inilaban sa imo? Si Jesus day nagirong. Ang nalangkaw na padi nagsabi sa iya, Ipinagbubuot ko sa imo sa ngaran ng Diyos na buhay. Sabihon mo kung ika ang Kristo, ang akin ng Diyos. Si Jesus nagsimbag, Sinabi mo na, alagad bako lamang iyan. Sinasabi ko sa indo na mailigindo ang akin nin tawo nakatukaw sa to nin makakamhan. Asin madigigiraray sa ibabaw kan mga panganuron sa langit. ginisi kan halangkaw na padi ang sa iyang gubing asin nagsabi, Naglanghad, dai na kita nagkakaipunin mga saksi. Ang sa iyang paglanghad nadangog nindo, ano ang hatol nindo? nagsirimbag. Ipagadan. Dangan linutaban ninda ang sa inyang lawgon asin pinakol. Ang iba naghampak sa iya asin nagsabi, Ukuda daw, Kristo, si Isay ang nagsampalin sa imo. Si Pedro nagutukaw sa luwas kan patio. Nagani sa iya ang babaeng sarugoon asin nagsabi, Ikaman, kaiban ni Jesus na taga Galilea. siya nagnigar sa atubang ningabos asin nagsabi, Day ko nasasabutan kung ano ang sinasabi mo. pagluwas ni Pedro sa pintuan, sarong babaeng sarugoon ay nakahiling sa iya. Nagsabi sa mga yaon duman, Ang tawong ini kaiban ni Jesus Nazareno. giraray nagnigar asin nagsumpa. Day kumidbid ang tawong iyan. Dai na haloy nagdulok sa iya, ang mga yaon duman asin nagsimbag. Talagang totoo na ikasaro man sa sainga, namimibid ka sa imong mga pagtaram. Si Pedro nagpuon pagmuda asin nagsumpa. Talagang day kumidbid ang tawong iyan. Asin tulos nagturaok ang manok. Nagirumduman ni Pedro ang sinabi ni Jesus, bago magturaok ang manok, makatulong mo akong pagninigaran.
Asin pagluwas nagtangis nin mapaiton. Pagkaaga, pinagkauruyunan kan gabos na puon kapadian, asin man kan mga puon banwaan na seso si pagadan. Ginapos sinda asin dinara sa tubang ni Pilato na gobernador, asin itinao niya ninda sa iya. Si Judas sa traidor, kan mahiling na si Jesus ipapagadan, nagbasol asin inuli ang 30 monedang plata sa mga puon kapadian, asin mga puon banwaan, asin nagsabi, Nagkasala ako, ipinagadan ko ang dainin sala. nagsimbag sinda. Anong labot mi kaiyan? Ikan bahala. Dangan inapon sa simbahan ang mga moneda, naghali asin nagbitay sa iya man sana. Pinunpon kan mga padi ang moneda asin nagsabi, Day tugot ha iniilaog sa kahon kan mga dulot, huli ta kabakalan nin dugo. Pagkatapos kan sa indang pinag-urulayan, ibinakal kan mga uma nin paragibong kuron. Kaya ang umang ito sa kudngunyan inaapod na ang sementeryo. Digdi na utob ang sinurat ni Propeta Jeremias. Kinanindahan 30 monedang plata. Bayad kan ipinabakal kan nin nagkapira sa mga aking Israel. Asin ibinakal kan uma nin paragibong kuron. Siring na itinugon sa ko nin kagurangnan. Si Jesus inatubang sa gobernador asin ang gobernador naghapot. Ika, anhade kan mga Hudiyo? Si Jesus nagsimbag. Sa diri mong mga tataramon iyan. Bantang siya pinagsusumbong kan mga puon kapadean asin mga puon banwaan. Day siya nagsimbag. Kaya si Pilato naghapot. Day mo nadanong ang mga sumbong laban sa imo? Si Jesus day nagsimbag sa anuman na sumbong. Inidakulang ipagngangalas kan gobernador. Sa aldaw na fiesta, ang gobernador may ugali na magpaluwas sa sarong preso na hinahagad kan banwaan. Igwa ka itong duman, yung sarong bantog na preso, si Barabas. Pagtaripon, kan katawuhan, hinapot ni Pilato. Si Isay anbot nito na paluwason ko? Si Barabas? O si Jesus na inapod na Kristo? Aram niya na dahil sa kaurihan, si Jesus itinao sa ninda sa iya, mantang siya nasa tribunal, ang sa iyang agom, nagpatugon. Day mo pakilabutan ang banal na tawong iyan. Kasubanggid ako lang tinios ko sa pangaturugan dahil sa iya. Ang mga tao sinadol kan mga puon kapadean, asin ang puon banwaan, nahagadon si Barabas, asin ipagadan si Jesus. Ang gobernador naghapot, Si Isay anbot nito na paluwason ko? nagsimbag sinda. Si Barabas. Hinapot sinda ni Pilato, Ano ang gigibuon ko kay Jesus na inapod Kristo? nagsimbag sinda gabos. Ipako sa siya krus. sa krus. Si Pilato giraray naghapot, Ta daw, anong marawd ang ginibo niya? sinda gabos orog na nagkurahaw. Ipako siya sa krus. Kan mahiling ni Pilato na mayo siyang maginibo at ang ani nag-uurog ang ribok. Naghagad din tubig asin naghugas kan kamot sa tubang kan katawuhan, dangan nagsabi, Day akong sala sa dugo na ini. Kamu na, ang bahala. ang gabos na tawo nagsimbag. Kami asin ang samong mga aki, ang bahala kan sa iyang dugo. Huli kay ni si Barabas itinao ni Pilato sa inda. Alagad si Jesus ipinahampak asin ipinako sa krus. Si Jesus tinara kan mga soldados kan gobernador sa pretoryo asin tinipon ang bilog na batalyon. Hinubaan ninda asin sinanglian nin gubing na pula. Nagsalapid din koronang tunog. Ibinugtak sa iyang payo asin sa tuong kamot sarong kawayan. Nagluhod-luhod sinda. Pinagulog-ulog siya asin pinagngisihan. Tara, Hadik hading ka mga ng Hudiyo. Pinaglutaban siya ninda. Kinua ang kawayan asin ipinakod sa payo. Pakapag-ulog-ulog sa iya, hinali ang manto, isinangli ang dating gubing, asin dinara tanganing ipako sa krus. Kan sinda nagluwas, nasa batindaan sa lalaki ng taga-Sirene, na ang ngaran Simon, asin pinirit na magpaasan kan krus ni Jesus. Pag-abot sa lugar na inapod Golgota, abot sa bihon lugar ng mga bungo, ipinainom sa iya ang arak na sinalakanin apdo. Hinamitan ni Jesus, alagad habong inumon. Pagkatapos na sa indang ipako sa krus, pinagbarangaan sa iyang gubing asin pinagripahan. Dangan nagturukaw asin
pinagbantayan siya ninda. Sa ibabaw kan sa iyang payo, ibinugtak ang sumbong laban sa iya. Ini si Jesus, anhadi kan mga Hudiyo. Ipinako man sa krus kay iba niya ang duwang tulisan, saro sa tuo asin saro sa wala. Ang mga nag-aragi nagulog-ulog sa iya asin nagsabi, Ikaan magaba kang simbahan, asin mapatindog kayan sa laog ng tulong aldaw, ligtasan ang sa imong sadiri. Kuni kanakin in Diyos, tumanggal ka sa krus. siring man ang mga puon kapadian, kay ban mga eskriba, asin mga puon sa banwaan, nagulog-ulog sa iya asin nagsabi, Nagligtas ka sa iba, asin daay ka makaligtas sa iya mansana, hari siya ng Israel. Tumanggal siya sa krus, asin kita matubod sa iya. Nagsarig siya sa Diyos. Kung totoong gusto ni Diyos, iligtas niya. Hulita siya mansana ang nagsabi, Ako ang akin ng Diyos. ang mga tulisan na ipinako sa krus, kay iba niya nagulog-ulog man sa iya. Puon pagkauto sa kod pag alas 3 in hapon, nagdiklom ang bilog na daga. Pag alas 3, si Jesus nagkurahaw nin makusog. Eli, Eli, lama sabachthani. Buot sabihon, Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Pagkadangog ka ini, nagkapira sa mga yaon duman, nagsabi, Inaapod si Elias. Saro sa inda nagdalagan, nagkaunin sponha, binasanin sa suka, ibinugtak sa tukon asin ipinainom sa iya. Ang mga iba nagsabi, Halat, hilingon takong si Elias madigdi sa pagligtas sa iya. Giraray si Jesus nagkurahaw nin makusog, asin nautsan. Ang kortina simbahan nagisi poon sa itaas at kod sa ibaba. Ang daga na yugyog. Ang mga gapo nagkabaranga. Ang mga lubngan nagkaburuksan. Asin dakol ng mga bangkay nin mga banal na nagadan nagbarangon. Pagkatapos kan pagkabuhay liwat ni Jesus, nagluluwas sa mga lubngan, nagduruman sa banal na syudad, asin nagpahiling sa dakol na tawo. Ang senturyon asin mga soldados, saan nakaibahan niya sa pagbantay kay Jesus, kan mahiling ang linog, asin gabo sa nangyari. Panunin takot, nagsabi, Totoo man ang God, ini ang aki ning Diyos. Yaon duman, naghihiling sa harayo, dakol na sa mga baba nagsunod kay Jesus poon sa Galilea, asin naglingkod sa iya, arog baga kay Maria Magdalena, Maria na ina ni Santiago, asin Jose, asin ang mga ina kan mga Zebedeo. Pagkahapon, sarong mayaman na taga Arimatea, na ang ngaran Jose, duminatong, disipulo man siya ni Jesus. Nagduman si Pilato asin hinagad ang bangkay ni Jesus. Itinugot ni Pilato. Kinua ni Jose ang bangkay. Pinatos nin malinig na tamong asin nilubong sa bagong lulubngan na tunuki sa gapo. Sarong dakulang gapo, pinaligid sa pintuan kanilubngan, dangan naghali. Yaon duman si Maria Magdalena, asin saro pang Maria, naggutukaw sa tubang kanilubngan. Kan masunod na aldaw, tapos na ang aldaw nin pag-andam, ang mga puon kapadian asin mga Fariseyos, nagduman kay Pilato asin nagsabi, Kagurangnan, sa moyang nagirumduman na ang putikon na ito, kan buhay pa, nagsabi, Sa katulong aldaw, ako mabubuhay liwat. Kaya ipagbuot mo nan bantayan ang lulubnan, sakod sa katulong aldaw. Tibaad kon ang mga disipulos magduman, habonon ang bangkay, asin sabiyon sa banwaan na siya nabuhay liwat sa mga gadan. Ang huring putik na ini, maging urog pa, kisa eno. si Pilato nagsimbag, Uya ang bantay, paduman ka mo asin pabantayan nindo, susog sa indong naaraman. nagduman sinda asin pinabantayan ang lubngan. Pagkatapos, naan gapo sa indang minarkahan. Marhay na bareta kan kagurangnan. Tukaw po muna. Sa giraray, Diyos marhay na agatabi sa Indogabos. Good morning. Sa tuya po na pinupunan ang Semana Santa, ngunyan na Domingo de Ramos,
Aktualmente, halawig an bakasyon tangunyan. Pungunyan hanggang sa Lunes, ano ang gigibuhon ta? Ini an hapot sako. Pader, ano ngayaan mga magayo na gibuhon? Ngunyan na halawig an bakasyon, lalong-lalo na sa trabaho, sa pag-eskwela, asin paghanap buhay. Mga tugang, igwa po akong tulong suwestyon. Ngani na tawanta nin atensyon, ngunyan na Semana Santa. Enot mga tugang, tawanta po nin atensyon, ngunyan na Semana Santa ang satong mga saliri. Iyo po, pagalon kita. Sometimes, dayta aram na nagbabanggi na sana. Minatumba ang aldaw na daita naririparo dahil sa kabisihan sa pag-aro-aro, sa harong, sa pagtrabaho, sa negosyo, asin sa manlailain na kasibutan ta. Kaya ngunyan po nahalawig ang satuyang bakasyon, asin Semana Santa, takwanta ni panahon an sadirita. Ano ang gigibuhon, mga tugang sa sadiri? Enot sa gabos, pahingaluin. Take a rest. Pahingaluan po ang isip, lalong-lalo na ang overthinking, ang sobra-sobrang mga kaaditan, ang sobra-sobrang pagparaisip sa mga daiman nangyayari. Sometimes, ini po ang nagtatao sa tuyang stress. Imbis na magtaonin twinkle sa matata, nagtataong wrinkle sa satuyang pando. Kaya, ngunyan po na Semana Santa, take a rest. Magpahingalo. Pahingaluan ang isip, pahingaluan ang lawas, asin lalong-lalo na magpahingalo kaibahan. Asin sa pag-focus sa mga tugang sa sadirita, may mampirmi kitang turug pirme, mamatamang kita tamakaon, kaipuhan taman magluwas, ngani na magbakal kang pagkaon, kaipuhan taman na magbuhat, ngani na makipag-istoryahan, but it will be different by this time. Since our focus is ourselves, matiunta po ang nangyayari sa buhay. Nata, takan mga nakaaging aldaw, daita aram minaturumba na sana an aldaw, daita aram minabaranggi na sana, January pa sana, April na naman, makasason ang aldaw, makasason ang bulan. Mga nuarin, mga nusaro, piyesta na naman digdi sa tuya sa Legazpi, asin Disyembre na naman. You see, very busy kita, asin makasason ang panahon. To the extent, tadaita na namamati ang nangyayari sa uraldaw. Kaya by this time, matiunta po ang presensya kan paros na minadampi sa satuyang mga pisngi. Matiunta po ang mga nadadangugta. Matiunta ang mga nangyayari sa buhay ka. Be in touch to ourselves. Ini ang magayon na pagpuon sa magayon asin mas solemneng selebrasyon kang Semana Santa, ang pagiging in touch sa satuyang mga sarili. Ikadua, mga tugang, yes, there will be plenty of time by this time. Dakulon ang libreng oras, dakulon ang panahon, ngani na maididikar ang aldaw na ini sa satuya sa diri, siring man sa satuyang pamilya.
Totoo po. Ngunyan na Semana Santa, tutong ko santa, an pamilyata. Tatawan tanin pokus, bako sanaan sa dirita, siring man an pamilyata. That is why it is high time by this Holy Week na magtiripon an pamilya. Magayon ngunya na Semana Santa na takwanin atensyon ang mga akit ta. Ano na ang nangyayari sa mga akit ta? Ano ang mga pagkukulang ko? Ano ang mga dapat na gibuhon ko sa sakuyang aki? Ano ang dapat na gibuhon ko bilang sarong agom sa sakuyang agom na babae? Sa sakuyang agom na lalaki. Kaya ngunyan po na Semana Santa, mag-focus kita sa pamilya ta. Go out! Dumampo ka mo, mag-outing. Go out! Magdumampo ka mo, nakaibahan ang sa inyong pamilya sa pagkaburugos, sa pagkasararo, asin lalong-lalo na sa pagkaninrootan. Haliun po muna ang pagsiriplingan. Haliun muna ang mga giti-giti. Haliun muna ang pag-iriwal. Tawan ni panahon ang pamilya. Always remember that the family is our fallback. Ang pamilya, iyo ang ultimong dadalaganan ta sa tahaw kang kadipisilan. Kaya ngunyan, nahurulawig ang panahon. Takwaning panahon ang pamilya. Bako siriringang kaan, bako bute, bako marites, chirismisan, bako kung ano pa man nagigibuhon, kundi panahon ini para sa pamilya. Asun ultimamente, si Amang Diyos, ining Semana Santa, panahon ini pagpangadyo. Panahon ininin pagsakripisyo, pag-ayuno asin pagpinitensya. Panahon ini, ngani na magdulog kita sa Diyos. Pagsulsulan ang satong mga kasalan. Paghaga din kapatawaran sa iya. Kaya ngunyan po na Semana Santa, ngani na mas maging magayon, makahulugan ini, magpartisipar kita sa mga gigibuhon na spiritual exercises kang inang simbahan. And all of this will start if we have silence in our hearts. Kung igwang kasilensyohan ang satong puso. And I suggest, please, ngunyan po na Semana Santa, let us avoid too much loud. Tapag grabe ang ribok, di ka man makakapagpuro-puro. Pag grabe ang ribok, di ka man makakapokus sa diri mo. Pag grabe ang ribok, di mo mahihiling ang kagayonan kan pagtiripon sa pamilya. Asin pag grabe ang ribok, dai ka makakaistorya sa mahal na Diyos. Mga tugang, focus on 3 things this Holy Week. Yourself, your family, and your God. Namumutan ka mo kag sa itong matin. Napakusog kang tataramon asin halimbawa ni Jesus, mamidi kita sa satuyang Diyos no na Ama, na an kulog asing kagadanan, kan sayang aki, nagbunga sa to asin sa gabos, mamidi kita. Kay Raki ang sa imong banwaan kagurangnan. Kay Raki ang sa iyong banwaan kagurangnan, para sa naglilingkod sa simbahan,
Maimbod asin ding takot na nagbabalangibog kan marhay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mabibi kita sa kagurangnan. Kay raki ang simong banwaan kagurangnan. Para sa to gabos sa Kristiyano, na makanod kitang magsunod kay Jesus, sa iyang dalan in paglilingkod, asin pagsayuma sa diri, tangani magdaran kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki ang simong banwaan kagurangnan. Para sa mas maray na sosyudad, na mayon si isay man at tinutungtungan, asin kung sain ang mga tao na ikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki ang simong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawa ralin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus, na nagpadagos sa iyang dalan nin pagtios, na siya sa nang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki ang simong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya nin kagurangnan, asin kan tabang nin may mga pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki ang simong banwaan kagurangnan. Para sa to gabos, naan mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahon grasya para sa to, asin makadara sa to na mas makarani sa kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki ang simong banwaan kagurangnan. Diyos na samuyang Ama, inanyugaan samuyang pamibi asin tabangi kaming masabotan ang lingwahe nin pagsarig asin pagkaherap, pakipag-ulian asin pagpasalamat, nin katalingkasan asin pagkasabot, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang, ako on man lugod, kan Diyos amang makataman. Ako on manlugod kan kagurangnan na atang sa iyong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabag niya ato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nuli kan pasyon kan bugtong mong aki, an pagkaherak mo maging haranisa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kaiyan, hulikan sa mong mga gibo sa tabang kang daing kabaing na sakripisyo, makamtan nian sa imong pagkaherak na sa mong linalaom, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa Dios na sa tong kagurangnan. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas na danay asin minsan saen. Tadawa siya ding sala, nagpakumbabang magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. Ansayang kagadanan, nagpara kan sa mong karatan, asin ansayang pagkabuhay liwat, nagwara sa mo kang kaligtasan. Kay kaiba, kan gabos sa mga santos asin angheles, sarabay kaming minaawit, kang himno kan sa imong kamurawan.
Gurangnan ni kananggad banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaining mga atang namimigdi kami. Pabanala kang ambon kan sa imong spirito, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos, naan sabi, ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siling man pagkapamanggi, pagkuha niya man in kalis, asing giraray, pagpasalamat sa imo. Itinaos sa iyang mga disipulos, naan sabi, ako kamugabos, asin maginom kaini. Tenian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa Indo asin, para sa dako, sa pagpatawa kan mga kasanan, inipagibohon Indo sa pagrumdong sa miseryo kan pagtubo. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kuna ikaw magdadong. Iya kami na nagroromdom kan sa iyang paggagadaan na sing pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum ang kagurangnan ng simong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel asing gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat asing gabos na gadaandangan. Ako as sinasalungan kan sa imong lalawgon kay raki kami gabos na mimibi kami aning kay Bani Santa Maria, Birhen ina ng Diyos sa San Jose, an sa iyong mabiniw na esposo,
kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nagkaitupan at pagaygaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na din kasagporan, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, sa aki mong si Jesus. Ulis na iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Amayamu na yaon sa langit, babanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, nisiring sa langit, ang samong kakanon sa arualda, itao mo sa muyang niya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, nakikimahera kami sa imo kagurangnan. Warasan sa aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan sinabi mo sa mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Siring sa sarong pamilya na nagkakaming rootan, magpatinotoo ang kita kan tanda ni katuninong. Peace be with you.
kordero kang Dios, uyang nagpapara kan kasalan kang kinaban, paladan ng mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan bako kung may nigo na ikamagdagos sa kuyang harong, ay lagad mangtaram ka sa nasin sa kong kalag maumayan. Pangatamanun lugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, nadara ko sa espiritual na paagin sa kuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nagkikisumaraw ko simbahan na Katoliko, sa paikin mga kamutin pa din ang minaatang kan sa imong maraway no aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sa kuyang sadiri. Nagnangayong-ngay ako sa imo, mayara ko ni Jesus, tawan sa kalagkuan din katapusan mong tabang. Mawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganang sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asan sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod, di ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako, sa gabos sa bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako, sagpod pa man sa kaibahan mo. Amen. Kamong mga napapagal, asin napapahas sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Yesu Kristo. Jesus,
mamibig kita. Kagurangnan, kaming mga labasog, kang banal na atang, kaming nagngayo-ngayo sa imo, namimibi. Ang aning kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, huli kan pagagadan, kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot, sa samong minamawot, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa nagkapirang paisi. Second collection. Ansa tong ikadawang kolekta para sa alay kapwa asin sa World Youth Day. Semana Santa, sa pagselebrar kan misteryo kan sa tong kaligtasan na naotob huli kay Jesucristo na nagsakit, nagadana sin nabuhay liwat, inaalok ang gabos sa maging presente asin magpartisipar sa mga liturhiya ngunya na Semana Santa, nakapaskil sa may hampang kan simbahan, ang mga tarpaulin para sa schedule kan mga selebrasyon. Sinasadol ang gabos sa pag-andam kay riban bilo na komunidad para sa pinakaurog halangkaw na selebrasyon sa Vigilia Pascual sa Domingo kan pagkabuhay liwat, madya sa rongbanggin pagurup-hurup asin pagatid-atid, magatindir kang sa tong Paris Lenten Recollection, ngunyan na Lunes Santo, alas 6 kan banggi, digdi sa laog kan simbahan. Martes Santo, gigibuon ang Via Crucis o pag-istasyon sa palibot kan parokya, sa tradisyonal na rota, asin igwa kipakumpisal sa laog kan simbahan, alas 6 kan banggi. Miyerkules Santo, padagos ang pakumpisal. Huwebes Santo, alas 5 kan hapon. An misa kan huring pamanggi, prosesyon kan Santisimo Sacramento, asin vigilia sa altar kan Santisimo Sacramento. Viernes Santo, igwa ki morning praise pag alas 7 kan aga, susundanin kurumpisalan, dangan alas 12 kan pagkaudto, ang pagurup-hurup kan 7 palabras. Alas 3 kan hapon ang selebrasyon kan pasyonin kagurangnan, pagtanggal sa krus, asin adorasyon kan banal na krus. Susundan ini kan prosesyon penitensyal, pag alas 6 kan banggi sa parehong rota, dangan masolidad. Pag Sabado de Gloria, may morning praise alas 7 kan aga, pag alas 8 kan banggi, pupunan ang Vigilia Pascual sa banal na banggi. Sa Domingo kan pagkabuhay liwat, ang salubong asin misa, gigibuon sa Wangan Park, alas 4 kan aga. Ang misa digdi simbahan siring sa regular na schedule, puon alas 6:30 kan aga. Baptism for children and adults. Ang bunyag para sa mga adulto o darakula na, daipan na bunyagan na tagadigdis tong parokya, gigibuon sa Abril 8, sa laog kan Vigilia Pascual, kan sa banal na banggi, makipalista, dara ang birth certificate asin paggarantiya kan sa indong Barangay Pastoral Council Coordinator. Ang bunyag para sa mga aki gigibon alas 12 kan pagkaudto sa Abril 9, Domingo nin pagkabuhay liwat. Magpalista sa opisina sundo sa Martes, alas 4 kan hapon, makidara kan birth certificate kan bubunyagan. Salamat sa managdonar ka na nakaaging simana, Anonymous 1,000, Anonymous 4,000, ay nagpapaisa sa nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Kura, Paroko. Matindog po kita. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kita ni Diyos na makakamhan, Anama, asinanaki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw kita sa pagkamot sa Diyos, asin sa kapwa. Salamat sa Diyos. Ngunyan, ipakitas po kan sa indong mga langkoy, sa tuya po na bebendisyonan niya.